Hi guys, good morning. Welcome to class once again. Today is Thursday, the 10th of September. Okay, so as you can see on my screen here, grammar, that's the topic for today, okay? I know it's everyone's favorite, isn't it? Okay, I'm just being sarcastic because most of my students just hate grammar. But well, I think it's a very, it's a very important thing to learn. It's the foundation of everything. Even though a lot of people say that, ignore grammar, just try to communicate. Well, I agree with that to a certain point, but then again, grammar is also important because it makes you speak English more perfectly. Okay, so today we're going to talk about tenses. I know it's quite difficult because we don't have that in Thai, but well, when it comes to English, you're going to have to pay extra attention to it. Okay, มาค่ะวันนี้ท็อปิกของวันนี้นะคะอย่างที่เห็นบนหน้าจอคือ grammar ค่ะ present perfect แล้วก็ present perfect continuous อย่างที่พี่บอกไปนะอาจจะเป็นท็อปิกแบบที่ทุกคนชอบหรอล้อเล่นคือทุกคนอาจจะแบบเกลียด grammar อะไรเงี้ยนะแต่ว่ามันก็สำคัญนะคะก็มาลองมาดูกัน Okay, so let's have a look let's have a look on page 93. I'm gonna write it down here. Okay, as you can see, page 93, okay? Just turn your book there, or you can have a look on the screen if that's easier for you. Today, I would like to talk about these two tenses. They are very, very similar, but there's also a difference or some differences there. We'll go through it one by one, okay? One step at a time. Right, so let's start with present perfect. Okay, so you have two things here. The first one, present perfect. I'm gonna go by the book first, and then I'm gonna add some more information that I think you should know, okay? Okay, first one, present perfect. Of course, it talks about some actions that happen in the past. That's the main thing, sorry. In the past, okay? And of course, if you look at the structure of it, is has, have plus past participle. What is past participle exactly? I think we call it verb 3, okay? Or ed, or sometimes it change the form completely. I don't know if you can read my handwriting. Okay, so basically it can be ed, it can change the form. โอเคป่ะคะ verb 3 verb 3อันนี้ pattern โครงสร้างของอันเนี้ยก็คือ subject บวก has have บวก verb 3โอเคไหม Okay. Okay, so that's the structure of present perfect sentence. Okay. Okay, so have a look at this. Carl Baxter has finished another cabin. So if you look at this sentence, you see the sentence in the brackets. It says he finished the cabin in the past, but we don't know when. Okay, he finished it already, so he has finished already. But there's nothing in this sentence that tells you when exactly he finished it. Okay, so basically, present perfect tense is used to talk about something that has happened in the past or started in the past and has already finished. Or one more case is that you use it for a situation that has happened in the past and may continue until now. Have a look at this. The present perfect also describes action that started in the past and continue in the present time. Okay, so you can use the word for and since to tell the time or tell the exact time when it started or how long ago that it has started. งงไหมคะเพราะฉะนั้น present perfect เนี่ยอย่างแรกก็คือใช้ในกรณีที่อะไรสักอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นในอดีตไปแล้วมันก็จบไปแล้วแต่ว่าก็คือไม่ได้บ่งบอกนะว่าจบเมื่อไหร่อาจจะเพิ่งจบไปก็ได้อะไรเงี้ยเพิ่งเสร็จกับเคสที่2ก็คือเคสที่ว่าเริ่มในอดีตแล้วก็ยังไม่จบokay, so that's the first and the second case. Okay, have a look at the third case here.
Present perfect is often used to talk about past action that happened more than once in the past. I think, honestly, I think this one, number 3, is very confusing because you don't need to remember it. Okay, if you look at the sentence, we've seen a lot of incredible cabins lately. You've seen it a lot lately. That means maybe since last month until now, you've seen like 10, 20 of them. Okay, so it may continue after this, but it's a fact that it has continued until now already. Okay. Okay, so according to this book, different books may give you different information, but it's actually based on the same logic. Okay. Can I go back to number 2 very quickly? Number 2 here, I'm talking about this one here, okay? She has made quilts for 20 years. This is what I'm talking about now. So she has made quilts for 20 years. She started making quilts 20 years ago. She still makes them now, okay? Next one, he has built cabins since 2002. Is he still doing it? Yes. He began in 2002. He still builds them now, okay? So that's why it's different from the first one, okay? The first one is talking about an action that has already started and has already finished. But the second one, it has started, but it has not finished, okay? Clear? And number 3, like I said, is not that important. So bear in mind, keep in mind number 1 and number 2, okay? พี่ขออธิบายอีกรอบคือ present perfect นะคะอย่างที่บอกไป1พี่แบ่งเป็น1 2 3แบบที่3ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ขอดูแบบที่1กับ2ก่อนแบบที่1ก็คือเรากำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วก็จบไปแล้วโอเคปะซึ่งบางครั้งคนอาจจะมาใช้ past tense ได้เหมือนกันนะไม่ได้ผิดอะไรมันขึ้นอยู่กับเราขึ้นอยู่กับบริบทด้วยแต่ว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วจบแล้วทำเสร็จแล้วแต่แบบที่2เลข2เนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเริ่มไม่ใช่เกิดขึ้นสิต้องพูดว่าเริ่มขึ้นในอดีตและยังคงดำเนินมาจนถึงปัจจุบันเอางี้ดีกว่าก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะทำต่อไปหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะยังไม่แน่ใจต้องดูในบริบทโอเคป่ะคะแล้วแต่ผู้พูดทีนี้แบบที่3เนี่ยพูดนิดนึงละกันแบบที่3เขาพูดประมาณว่าพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยที่เกิดขึ้นแล้วมากกว่า1ครั้งในอดีตเช่นประโยคที่เขาให้มาว่า we've seen a lot of incredible cabins lately คือเหมือนช่วงหลังมานี้เห็นแบบได้เห็นมาเยอะนะอะไรเงี้ยเคบินอาจจะเป็นการสร้างห้องสร้างเคบินเล็กๆหรืออะไรเงี้ยค่ะให้คนอยู่อะไรก็ได้เป็นเหมือนช่างไม้มาสร้างเคบินเงี้ยก็คือได้เหมือนกันคือเขาต้องการสื่อว่าสมมติ lately เนี่ย lately แปลว่าช่วงหลังมานี้ถูกป่ะช่วงหลังมานี้อาจจะหมายถึงซึ่งไม่ได้ระบุถูกป่ะอาจจะหมายถึงแบบ1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนที่ช่วงหลังมานี้ฉันเห็นเยอะนะสวยๆเยอะเลยอะไรเงี้ยก็คือเห็นมากกว่า1ครั้งถูกป่ะคะแต่เห็นไปหรือยังเห็นไปแล้วถูกป่ะOkay, so these are 3 cases of present perfect. Okay, one thing I want to talk about is since and for. There's a difference there. Okay, if you talk about the word for, one sec, let me add this very quickly. Okay, if you talk about the word for, I know you can't read it, sorry. You're talking about how long in total. Okay, for example, if I say I've worked here for 3 years. So that's the number of time, that's how long I've been working here. I've worked here for 3 years. So this year is 2020, right? So 3 years ago, one second. Wait, what am I writing? One second. This year is 2020. If I say, okay, I have worked here for 3 years, that means I started in 2017, right? 3 years. Okay, so I want to change that to since.
tells you, one sec. Okay, so the word for tells you how long in total. Okay, so 3 years in total, 5 years in total, 10 years in total. But the word since tells you a specific point of time when something actually happened or started. Okay, if I want to change this sentence to have the same meaning, I could say I have worked here since 2017. Is it the same 2017 until now 2020? That's 3 years, right? So it's just exactly the same thing. So you just have to change to see if you want to use the word for or the word since, okay? งงไหมคะถ้าใช้ for กับ since for คือเป็นการบ่งบอกเวลาทั้งหมดที่ใช้มาเหมือนกับเธอทำงานที่นี่มาทั้งหมด3 ปีละ4 ปีละ5 ปีละแต่ว่าถ้าบอก since จะบอกจุดหนึ่งของเวลาเริ่มเมื่อไหร่ล่ะเริ่มเมื่อปี2017เริ่มเมื่อปี2018อะไรก็ว่าไปโอเคป่ะคะ or there's one more option you can say I've worked here since 3 years ago. Don't forget this word, okay? This will change everything. So it's exactly the same thing, same meaning. 3 sentences, 1, 2, 3, 3 years since 2017, since 3 years ago. They all mean the same thing, okay? So that's for the words since and for. Okay, so now let's move on to present perfect continuous. Okay, here is what I'm talking about. Present perfect continuous is talking about an action that's actually started in the past, exactly the same thing, but we're not finished. You're not really emphasizing that it's already done, it's already finished. You're just emphasizing the action itself. You're emphasizing the fact that it has started already and I have been doing it until now. Okay, so present perfect continuous construction here. Okay, have a look at the structure here. Okay, of course it's subject plus has or have plus been. And when you say present participle, that means ing. Okay, so if you're not very familiar or if you're not that fluent, you're going to have to try to memorize all the structures of all tenses. But like I always say in all clips that, you know, these things will come naturally when you use it more, when you use it a lot and you'll get used to it. Okay, grammar is like that. Okay, so right. Remember one thing, if you see the word continuous anywhere, that means it's always with ing, always. It has to be there somewhere if there's the word continuous, okay? Okay, so that's the structure of your present perfect continuous, okay? Have a look at the example sentences. Dave Black has been thinking, not nice, one sec. Dave Black has been thinking about studying architecture in Chicago. So he started thinking about it in the past and is still thinking about it. Okay, maybe he started thinking about it since last year, okay, or since 2019, and he's still not sure, he's still thinking about it. Next, Yonghua has been studying there since last year. So now, is she still studying there? Yes. Oh, he is a he, sorry. So he's still studying there, okay? Next, Ahmed and his family have been living in New York since 2010. Are they still there? Yes, of course, they're still there. Okay, so this present perfect continuous is very, very similar to present perfect. But the difference is that with present perfect, you can use it with a finished business. But present perfect continuous,
you cannot use it with a finished business. Okay, I'm going to conclude quickly here. And one sec, let me add this. Right, so easy. One more thing. I know you guys know this already, but you know, just to repeat it again so that you don't forget. Okay, so that's how you differentiate between has and have, and you know which one to use with what word. Okay, so he, she, it always go with has, and I, you, we, they always go with have. Okay, let's have a quick look here. If I talk about present perfect, I'm concluding for you again, okay, so that you don't get confused. So present perfect started in the past, not done, continue until now. For example, I have lived here in Bangkok for 15 years. So that means I'm still here. But I'm not really emphasizing if I'm going to stay. โอเคไหมคะ present perfect เคสแรกเริ่มในอดีตยังไม่จบและดำเนินมาจนถึงปัจจุบันเช่นเนี่ยฉันอยู่ที่กรุงเทพมาฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมา15 ปีแล้วฉันก็ยังอยู่นะแต่ก็คือไม่ได้เน้นน่ะว่าฉันจะอยู่ต่อหรือเปล่าไม่ชัวร์โอเคป่ะคะแต่ถ้าสมมุติต่อมาอันนี้คือ case number 1 and number 2 same thing started in the past finished I have already finished my homework. Okay, I've already finished my homework. This is telling you everything. It's telling you that I've done it, I've finished it. So no more, I'm not going to do it anymore. Okay, so present perfect can be used in 2 cases, right? But when you talk about present perfect continuous, you talk about something that started in the past, not done, continue until now, and has the potential to continue in the future. Okay, so that's the difference. Have a look at this sentence. I have been living here in Bangkok for 15 years. Okay, so have a look at this sentence here. They're very, very similar, right? So I use the exact same words except for the structure of the tenses that are different, okay? So the thing is, the first one here, the first one that I'm marking here, like I said, I'm not emphasizing if I'm going to stay longer, you know, I'm not telling you my intention yet, but if you talk about this sentence, okay, I'm kind of telling you
that this action will continue โอเคป่ะคะคือ2ประโยคนี้มันใกล้กันมากเลยใช่ป่ะที่พี่ดอกจันสีชมพูไว้อะไอประโยคข้างบนน่ะก็คือว่าฉันน่ะอยู่นี่แหละมา15 ปีแล้วแต่ก็ไม่ได้มีเจตนาหรือว่าความตั้งใจที่จะอยู่ต่อคือยังไม่ชัวร์ก็ไม่ได้บ่งบอกอะไรอะประโยคนี้มันไม่ได้หินมันไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรบอกเราแต่ว่าถ้าเป็นประโยคข้างล่างคือฉันเนี่ยอยู่ที่เนี่ยมา15 ปีแล้วมันเน้นการกระทำของเรามันเน้นว่าเฮ้ยแบบโอเคมันน่าจะทำต่อไปฉันน่าจะอยู่ที่นี่ต่อแหละคงยังไม่ย้ายเมืองไปไหนหรอกไม่ย้ายจังหวัดหรอกอะไรแบบนี้โอเคป่ะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่พี่สรุปให้ก็คือจากข้างบนนั่นแหละโอเคไหมเหมือนกันคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าสรุปเพิ่มมาให้ว่ามันต่างตรงนี้โอเคป่ะokay so as you can see now the difference is here right let me emphasize again let me repeat present perfect you can use it with something that started in the past and continue until now okay so in the past until now or something that started in the past and has already finished that's present perfect so two cases okay two main cases I would say and present perfect continuous you use it with something that started in the past continue until now and has the potential to continue in the future okay so that's it you cannot use present perfect continuous with something that has already finished โอเคป่ะคะถ้างั้นอย่างนี้นะ present perfect ใช้ได้2 เคสจะจบเริ่มในอดีตจบไปแล้วก็ได้เริ่มในอดีตหรือยังไม่จบดำเนินมาถึงปัจจุบันก็ได้แต่ present perfect continuous ใช้ได้กับสิ่งที่ยังไม่จบเท่านั้นคือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันน่ะได้แต่ว่ายังไม่จบนะถ้าจบไปแล้วห้ามใช้ present perfect con โอเคป่ะประมาณนี้เนาะokay let me give you more examples have a look at these two sentences okay number 1 if I say I've painted my walls and number 2 I've been painting my walls do you feel the difference between these two sentences what's the difference when you read it do you get an idea okay try to have a look at this number 1 I have painted my walls so the walls are done looking pretty because you finished them okay you finished painting they're very nice right now but the fact that well with number 2 I've been painting my walls the walls are probably not done okay have a look at this the reason why I was gone okay so number 2 I've been painting my walls the walls are probably not done maybe if you walk into my room you will see that one side is green and one side is still white because I haven't finished painting it okay and maybe the reason why I was gone was that I was too busy painting the walls okay maybe we're friends okay you tried to call me and I didn't really answer your calls you know I didn't phone you back and then you see me today and you ask me hey where have you been and I said oh yeah I'm so sorry I've been painting my walls I've been so busy okay so that's it so I'm telling you that you know I've been busy and they're not done they're not even done yet okay so the first one you're emphasizing the result and the second one you're emphasizing the action whatever they are
โอเคเคลียร์ไหมคะอันนี้พี่ยกตัวอย่างเพิ่มเติมให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าไอประโยคที่1เนี่ย I have painted my walls มันเวลาถ้าคนพูดมาเราจะรู้สึกว่าอ้าวเสร็จแล้วหรออ๋อทำเสร็จแล้วใช่ป่ะถ้ามีคนพูดกับเราเอ้ย I have painted my walls จะรู้สึกว่าเสร็จแล้วใช่ป่ะเราคิดภาพในหัวแล้วว่าอ๋อกำแพงแกเนี่ยนะจะต้องเป็นสีแดงแน่เลยอย่างที่แกจะเอาใช่ไหมคือมันเน้นไปที่ผลของการกระทำแล้วว่าอ๋อคิดภาพในหัวออกแล้วว่าทำแล้วแต่พอมาเป็นแบบที่2 I've been painting my walls คืออาจจะเป็นว่ามันเน้นที่การกระทำมากกว่าไม่ได้เน้นผลขนาดนั้นไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าทำเสร็จหรือเปล่าประโยคนี้ไม่ได้บ่งบอกว่าเสร็จหรือเปล่าแนวโน้มว่าจะไม่เสร็จด้วยซ้ำไปเพราะเหมือนกับสมมติเป็นเพื่อนกันอะแล้วโทรไปก็ไม่รับเป็นอะไรอะแล้วพอมาเจอกันวันนี้ก็บอกอ้าวหายไปไหนมาอ๋อขอโทษทียุ่งอะ I've been painting my walls คือแบบเนี้ยทาสีบ้านเองหมดเลยทาสีกำแพงที่บ้านเองหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นกำแพงอาจจะไม่เสร็จด้วยซ้ำในหัวคิดภาพไม่ออกเลยว่าอ้าวตกลงกำแพงแกเป็นสีแดงหมดทั้งบ้านหรือยังอะหรือยังไงโอเคป่ะคะเพราะฉะนั้นเราไปเน้นที่การกระทำว่าที่หายไปเนี่ยเรายุ่งอยู่กับการทาสีบ้านประมาณนี้เนาะ2อย่างเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งว่าไอ้แบบที่1ที่เป็น present perfect ธรรมดาเนี่ยมันสามารถจะใช้ได้กับสิ่งที่เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จก็ได้นะแต่ present perfect con ถ้ามี ing บ่งบอกถึงการกำลังกระทำเพราะฉะนั้นมันจะเสร็จแล้วไม่ได้มันเริ่มในอดีตจริงแต่มันเป็นแอคชั่นที่ลากยาวมาจนถึงปัจจุบันและอาจจะไปต่อก็ได้อาจจะไม่เสร็จตอนนี้ไม่เสร็จในปัจจุบันด้วยซ้ำอาจจะไปต่อถึงอนาคตก็ได้โอเคป่ะคะ Okay so these are some points that you can use to notice or to memorize or remember about these two tenses. If you have questions, please do let me know because I really want you guys to be very sure about tenses. Okay, there are 12 tenses in English, in the English language. Okay, 12. When I teach, I actually try to think, can I eliminate some tenses? Can I cut some tenses so that you don't have to remember all of them? I came up with 9 of them actually. Okay, so I ended up with 9. I cannot actually cut that many off the list. Okay, I can't cross them off. คือพี่พยายามจะแบบดูว่าเฮ้ยมันมี12 tense แล้วแบบถ้าในการที่จะให้นักเรียนไม่รู้สึกว่ามันหนักเกินไปสักอันไหนไม่สำคัญเราตัดทิ้งได้ไหมจะบอกว่าจริงๆมันแบบใช้เกือบหมดเลยอะคือพี่ตัดไปแค่3เองอะแต่คือ2อันเนี้ยก็เป็น2อันที่แบบอยู่ใน9อันที่พี่ลิสต์ไว้อะมันต้องใช้อะเพราะฉะนั้นอะคือถ้าใครมีคำถามอะค่ะเกี่ยวกับ tense อะบอกเลยนะ tense อื่นก็ได้จะเป็น tense อื่นก็ได้เพราะว่าอยากให้ใช้ tense ได้ถูกต้องคือภาษาไทยมันไม่มีไงคือเข้าใจว่ามันงงมากๆเลยมันเรื่องพวกเนี้ยแรกๆที่เราเรียนอะเราต้องจำแพทเทิร์นแบบนี้ก่อนต้องจำแพทเทิร์นจำกฎเกณฑ์ต่างๆของมันก่อนแต่อย่างที่พี่พูดตลอดทุกคลิปเลยว่าอะไรก็ตามไอ้เรื่องพวกนี้แกมมาพวกเนี้ยแรกๆมันท่องหมดแหละมันจำหมดแหละแต่ว่าหลังๆอะพอใช้บ่อยใช้ชินอะมันจะออกมาอย่างธรรมชาติมากกว่าโอเคป่ะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไหนๆเราเรียนภาษาอังกฤษแล้วอะลองเรียนอิงกัน4ตัวเนาะ1 2 3 4อย่าให้มีคำถามค้างคาเพราะหลังจาก4ตัวเนี้ยทุกคนอาจจะเทภาษาอังกฤษไปเลยก็ได้คิดออกปะแต่พี่อะอยากให้ทุกคนยังใช้ภาษาอังกฤษได้อยู่เพราะฉะนั้นมีอะไรที่แบบค้างคาใจอะถามเลยคือหลังไมค์ก็ได้อีเมลมาก็ได้ให้มันเคลียร์โอเคปะอย่าปล่อยให้มันเป็นโอกาสสูญเปล่าว่าแล้วถ้าสมมติเราจบ4ตัวนี้ไปแล้วเราสงสัยจะไปถามใครอะโอเคไหม so ask me just use me when you still can okay so I hope that this lecture video actually helps with your understanding about tenses, especially present perfect and present perfect continuous. I cannot emphasize more, but if you have questions, please do let me know. Okay, so now I'm going to move on to exercises on page 94. Give yourself some time to do this, okay? Pause the clip and then come back, right? So you can get to practice. So exercise A is quite easy because they don't ask you to notice the differences between present perfect and present perfect continuous. They actually ask you to practice present perfect only, okay? So you just have to remember the structure of it. Right, so number 1, don't forget to pause the clip, guys. Pause the clip and then take some time to do their exercises, okay, A and B, both exercises, and then come back for answers, okay? Right, number 1.
Alonso started the project. Alonso, I assume that is just one person. It could be a he or a she. Of course, I think it's a he. But anyway, so it's one person, so you use the word has. Okay? Number 2, I thought a lot about going to design school. Like I said, you use I with have. I have, sorry about my handwriting. I have thought a lot about going to design school. I know my handwriting is very bad, guys. I'm so sorry. Okay, next, Ellen took several architecture classes at the school. Ellen, one person, right? So Ellen or she has taken, right? Several architecture classes at the school. Okay, next, Minju. Minju is one person as well. Minju has, of course. So what's the past participle form of gave? What's the verb 3 of gave? Has given several small quilts to her mother. Okay, so I cannot write everything down because I don't have enough space, sorry. Number 5, there were several very good carpenters in my town. As you can see here, I know there is is normally a singular, but it depends, depends on what comes after. Okay, so you have carpenters here. So that's plural. So there was used with the word were. อันนี้ยากนิดนึง เห็นไหมคะ คือคำว่า there เนี่ยมันสามารถจะเป็น there is there are there was there were ได้ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่ตามมาข้างหลัง ทีนี้ข้อนี้ที่ตามมาข้างหลังมันคือ carpenters ซึ่งมันเติม s มันเป็น plural ถูกไหม ในเมื่อทำเป็น plural ตรง verb ที่ตามมาหลัง there ก็เลยต้องเป็น plural ตามไปด้วย okay so this sentence if they use there with a plural noun of course the verb has to be plural and that's the word were. Okay, so when you change that to present perfect tense you cannot change plural to singular, right? So it has to stay the same. So there have been several very good carpenters in my town. Okay, so you follow the structure and you follow the sentence that they give you. Okay, so next exercise B, complete the conversation. Circle the correct verb form, then practice the conversation with a partner. I guess you're gonna have to practice that by yourself at home or maybe with your sister and brother. Okay, so the first one, my sister Sarah and I have been going to Kathy's Craft World on Saturdays. Notice one thing, guys. Saturdays with S. No matter what day it is, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. If you put an S after it, that means every Saturday, every Monday, every Wednesday. เมื่อไหร่ก็ตามที่วันนะคะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เติม S เข้าไปแสดงว่าทุกวันนั้นๆโอเคปะแสดงว่าคนนี้เขาพูดว่าซาร่าคือพี่สาวหรือน้องสาวนี่แหละแล้วก็ฉันเนี่ยจะไปไอ้ Kathy's Craft World เนี่ยทุกวันเสาร์เลย Okay, we so much there is a great store. Don't forget to pause the clip, guys. I want you to finish this exercise by yourselves first before you come here for answers. Okay, which one is it? หยุดคลิปกันไปแล้วใช่ไหมกลับมาทำอันนี้แบบฝึกกลับมาดูเฉลยแล้วใช่ไหม Okay, ถ้างั้นอันเนี้ยเป็นอะไรเอ่ยข้อ2ตอบอะไร We have seen so much there is a great store. Why do you use we have seen? Because you have seen more than one thing, more than one time. Okay? ใช่ปะ So that's like the third, number 3. That's the third rule of present perfect. If you go back to here, it's exactly number 3 here. Okay? We're talking about. Okay? So something that
happened more than once in the past. Okay, so of course they have seen more than one thing in the past. Okay, go back. And this guy Ryan said, I what since last winter. I haven't gone since last winter, even though it's very close to my apartment. Okay, it's very close to my apartment. I walk past the store to get to work, but I haven't gone in ก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้ไปเลยอะตั้งแต่หน้าหนาวที่แล้วไม่ได้เข้าไปร้านนี้เลยถึงแม้ว่ามันจะใกล้อพาร์ตเมนต์ของฉันก็ตามอะไรเงี้ย I walk past when you walk past something it's like you walk by okay you walk next to it and you see it right there ก็คือเดินผ่านใช้ past ตัวนี้นะคะ past เดินผ่าน I walk past เดินผ่านไอ้ร้านเนี้ยเวลาที่จะไปทำงานอะแต่ก็ไม่ได้เข้าไป I haven't gone in I should stop in เขาบอกฉันควรจะต้องไปเนี่ยไปหยุดบ้างก็ไปหยุดไม่ใช่ไปหยุดเข้าร้านนี้บ้างก็ดีอะไรเงี้ยจามาลก็เลยบอกว่า yes you should it's a great place I have taken several friends there recently ก็คือพาเพื่อนไปต้องหลายคนไปที่นี่แหละ and Ryan said so what did you see there then Jamal said well we have enrolled or have been enrolling have enrolled in a class to make chocolate truffles why are you using have enrolled because you've done it when you enrolled for something or enrolled in something that means you have actually signed up for it เห็นปะคะข้อนี้เขาสมัครไปทำไปเรียนคลาสที่ทำช็อกโกแลตทรัฟเฟิลถูกป่ะการสมัครอะเวลาที่เราสมัครอะไรสักอย่างอะเราไม่ได้ใช้กระบวนการตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันถูกป่ะสมัครคือกรอกใบสมัครหรือแบบพิมพ์ใบสมัครออนไลน์ตึ๊ดจบปึ้งก็คือเขาต้องการสื่อว่าพวกเราทำไปแล้วแหละพวกเราสมัครเข้าคลาสนี้ไปแล้วแหละโอเคป่ะ It's already done when you enroll in something you don't take like 5 days right I give you a piece of paper or an application you fill it out and then you are enrolled in this class you don't have to take from the past 5 days ago until now to enroll into a class right so that's why you use we have enrolled in a class to make chocolate truffles what are chocolate truffles exactly Ryan said I have heard of them before but I'm not sure what they are you've heard of something that means in the past you've heard of it okay someone told you about it you don't say you have been hearing because it's not something that people keep saying to you from the past until now but it's something that people said to you once or maybe twice already finished okay คือมันจบแล้วถูกป่ะเคยได้ยินอยู่เหมือนกันน่ะเกี่ยวกับเรื่องไอ้ช็อกโกแลตทรัฟเฟิลเนี่ยมันคืออะไรหรอ I'm not sure what they are okay ไม่รู้มันคืออะไรจามาก็เลย basically they're round balls of chocolate with a kind of filling delicious ก็คือแค่เป็นเหมือนช็อกโกแลตลูกกลมๆแล้วก็ a kind of filling ก็คือไส้ when you have a filling in something like you have a piece of bread with filling it could be like custard inside it could be I don't know maybe pork ham cheese whatever so that's a filling okay ก็คือไส้ที่เติมใส่เข้าไปในก้อนขนมปังใส่เข้าไปอันนี้เป็นลูกช็อกโกแลตใช่ป่ะช็อกโกแลตทรัฟเฟิล Ryan said wow I have never tried them but I'd like to okay when you want to say that you haven't tried something you wouldn't say I have never been trying normally you would say I have never tried something to show the listener that okay from the past until now I have never eaten a chocolate truffle before okay โอเคป่ะคะบอกว่าก็เหมือนจะเป็นการบอกว่าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันไม่เคยลองเลยไม่เคยลองกินไอ้ขนมอันนี้เลยอันนี้ส่วนมากจะกลายเป็นว่ามันใช้ present perfect ซะส่วนใหญ่ในแบบฝึกหัดนี้เนาะแทบไม่มีที่เป็น present perfect ก่อนเลยนอกจากตัวอย่างที่เขาให้มาในข้อ1โอเคป่ะคะลองไปฝึกกันดูนะถ้ามีปัญหาอะไรบอกพี่เพราะว่าเผื่อจะไปคุยกันในคลาสเนาะเทอมนี้เดี๋ยวเราเจอกันอีกไม่กี่ครั้งเองป้าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องเริ่มมีพรีเซนต์งานเดี่ยวแล้วเดี๋ยวพี่จะมาบรีฟเรื่องงานเดี่ยวอีกรอบนึงโอเคปะคะแต่ว่าของวีคนี้ก็คือท็อปิกเรื่องนี้แหละโอเคจบคลิปของเราในวันนี้เนาะส่วนเดี๋ยวนะ
ขอดูแป๊บหนึ่งส่วนการบ้านนะคะเดี๋ยวพี่จะเขียนไว้ในโพสต์ให้ว่าการบ้านคืออะไรโอเคไหมแล้วก็อาจจะให้ leave comment ไว้โอเคปะคะก็อ่านดูนะจ๊ะในโพสต์อันนี้โอเคso that's it about present perfect and present perfect continuous and regarding homework I'm gonna write it down in the post in this post okay so you probably saw it by now okay and same thing homework given for this week the deadline is next Wednesday before midnight okay but before that on Monday I'll see you on Monday so next Monday we have class as per normal okay no more days off okay so yeah anyway thank you for today guys and if you have questions please don't let them slip let me know okay let me know and yeah I'll see you on Monday great thank you bye